Apalah lagi nih yang kamu tangiskan manjo, sayang? Kawan adiak udah pada barelat, adiak belum juga. Yaudah, kalau gitu besok kita barelat pula lah kok ya. Ya, yang betul-betul aja lah, Dani, ha. Iya, sabetul-betulnya lah, Nyi sayang. Secara kamu tuh udah manyisak kayak gini kan, nggak mungkin Uda indakkan lagi doh gitu. Daripada kamu tuh disembar orang nanti, kajang-kajang Uda nggak talap dek Uda doh. Kalau nikah kata kamu tuh, ayolah kita nikah. Berkembang biak kita lagi. Ada namuah kamu. Uda, japuiklah denai, gungguanglah tabang. Damam, Ayang. Sakik kapalo iyo. Aku masih Ndeh, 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 mandeh, angek kapalo manjo ko lai ko. Ndeh, itu mako e, makan tu jan talambek-talambek. Iyo, adiak tu kan iyo diet. Yo, ndak baa. Ndak baa kamu tu diet doh. Tapi, iyo baa lah yo, nan paralu tu bagi Uda tu, Mek. Baiak gapuak kamu, baiak kuruih kamu, baiak kambang gambuang, ndak paduli Uda tu. Yang pantiang tu, kamu tu sehat sajo sayang gitu. Biko, modiko kamu tu, mati kamu. Jo sia Uda lai. Marando tagang Uda. Ndak talok doh Uda doh, Diak. Sabana ndak talok doh, gitu. Pokoknyo sehat sajolah taruih. Jan sakik-sakik, ndak. Malam ini tak ingin aku sendiri. Alah tibo awak kan? Rancak turun adiak lai. Lamo-lamo baduo-duo lah moto ko, nak lamak dicalian urang awak alun sah lai doh, beko tatangkok. Badak, skincare, lipstik, sado alah lah bali tadi mah. Nan baralek ko antah bilo-bilo. Ka mulai tu, alah tu sayang, ah. Kui baralek. Iyo, salasai kuliah tu, baru baralek wak. Alah, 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 turun. Saharian di toko kosmetik, antah apo lah paja karambia ko. Istirahat, lalok lalai, ayang unyu tembe muda deh. Bisuak kuliah pagi kan? Jan talambek ndak, Amin pindah muah. Muah. Uda pulang lu di sayang. Ada sayang. Jan lupo pakai skincare nak manjo. Uda pulang lu. Yo, hati-hati. Laki den ko mah. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Ayang. Apo, sayang? Peluk ciek, ha. Beko nampak dek mantan kamu. Bialah pajacing porong tu. Iyo, nak. Nan jaleh awak senang-senang lu dan menikmati malam ini. Nek iyo dak, Ayang? Dan berbahagia di dalam samak-samak. Sini, sini, sini. Sini peluk, sini peluk. Deh, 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 deh. Bia paneh mantan kamu. Lai ndak ado tungau, Yang? Entah, ndak obeh deh, Yang. Sekarang gini aja lah, Pit. Kalau kamu bosan, bilang. Uda kembung pula, Uda rasanya kamu bohongi terus tu, ha. Nggak sekali dua kali kamu bohong, terus saja kamu bohong. Itu tanggung-tanggung kamu menyakiti Uda namanya tu, mending kamu ambil pisau tu, kamu bunuh Uda, jelas pulo Uda nggak lama-lama menahan sakitnya dek madem parangai kamu tu, ha. Lai jaleh dek kamu tu. Ni ndak nan kelemak dek dia aja. Nampak benar Uda sayang ka kamu tu, kayak gitu kamu ka Uda gitu. Sampai situ pula Uda bisa sabarnyo, ya, sayang. Labiah dari itu ndak pandai Uda lai doh. Kini tasarah dek kamu lah. Ipit tu nggak suka dibentak-bentak doh. Kalau kayak gini kamu ancak sudahi se lai. Menangis.